pagi teman-teman. Hari ini tadi aku udah membuat hujan tiruan. Alat-alatnya lem, gunting, potongan kertas ini sisa, terus ada kardus tutup makanan, terus ini isolasi. Nah, yang pertama itu nama apa ya? Pertama kalian buat ini kayak awan dua sama, terus buat kayak hujan kayak begini, hujan, terus nanti disambung. Jadi itu kita ya ditekan, nanti ada kayak potongan 4 atau 2 gitu. Nah nanti terus ini kan ada benang, mana tuh benang? Inilah benangnya. Nah ditempel kayak begini, kan ada duduh-duduhnya gitu, satu di sini, satu di sini, dilem kan. Ya di sini juga sama, ditekan ini. Nah ini ada buat nama, terus ini dari gini. Jadi dah, dadah.